Klassische Musik unter freiem Himmel direkt am Meer. Erleben können Sie das in Hellenikon Idyllion, einer Musikferienanlage in Griechenland. Auch Grammatike. Kann es das Hutus Eunos? Tutot von Eunon Epipenen, Hedone alle Tes estin. Ka Hedone, makarieren Sie meine Hedone, hu Ariston, hu Anthropos Tychen existin. Soi du, o Hedonike. Ian Garmoch Grammatee, Pasan Hedonen te Capantata alla Ones te Dynaimin an. Hosteta Gramata, Aitia Otychias, Kaito Ariston, Hutis Ephias tai hu Heuers te estin. Udeteros Simon, o grammatike kai Hedonike, Eudaimonias teleas Tychen Dynadei. Remenga kaites Liebes mit Echein, Toten Hedonen als Tanes Taimelemeno. In Antias hatte Uses, ten der Usieren de Questa kai Exanen dei, Kaipe Exona ten Apolesei. Die ho, kai Hedone, kai ho Plutos, ten Eudaimonian, Uk pa Echosin, planen Torparachema. Allah, Hertime, Monumenti, Osteden und Ectu Paradegmatos, tu Achilleos. Alla kai Achilleus edeneto otimetike, uk ex en autor pratein ha ebuleto, pantata heroi capu anacastato kei einai, uga esti timastre anoi hetomenon heteron, het eleuteria ute echetodein, ute tor oflein, alla haute hos alle tors ten eudamonian purze, hedone kai Plutos kai time, uk esin ekatasin bebekos. Süde, o Eleuteria, kai ho heteroi, agan himon auton kedeste, kefalaion, ga utu oizin, alla tu perigignes tai, pantata zonta, proteron hysteron, te klimatike mit alla ger apoleitai, dio peritu oizin dialegistai, panu anun, hemoran mede perigenosomenon. Tutudeo Kospike, Polus Anthropos allos duke. Tornga megiston ergon, enia hypantropon ergastenta diaten epidemien tuti mastai ergast. Kai tes times kai tes odones kai alon skopon origestai. Tuton hauton kedomene esti, hoste tauta ug ortos origantai. Heuga anthropoi tade tatelle diokentes, udigo dein ten gen ololikan. Udes, udetais pegais, udetais hylais ton nunpos eichon, Panton a e pleonic tuton, Pleon hedones, Pleon Pluto, Pleon times, Pleon eleuterias, Tutu Henneka, Pantes panta peperhan, Dieftakottes ten gen. Hymesteo Kosmike, Tineskopoi echete? Torge perigignes tai in taute tege sortsein bulometer. Uketiga kairos tutzetein ton columbion, al haplos totsen, to perigignes tai. Poste tutu poien buliste. Dei pantata matemata, himon an helei, kai espion pluseron eban eltein. Kai tauta hutos autica, kai intoparachema diapraxai buleste, agan haplos intumeste ta pragmata. Uk esti men epilabon ten tu cosmohodon, mede hominoi myrioi tetneaton, myrioi gal an ab etnes con hypolemu, choris biomechanikes cheiras, choris biomechanikes georgias, choris biomechanikes kataskoies. Al anakaion hodantina heurein, edemer, umonomyrioi. Pantes anthropoitet nexusin, hutes hogenaios kundinois. Cimentoi odiotima, philosophos usa, catoneisme, amen. Acromene und hymon, modokei, hoti polasmen kai pantoias enoias parechete, pasai de hautai eis to auto tetantai, to pos bioteon, cetuntes ton kalonbion, tide ho kalospios, tiste peri otu diuritei, aracrisis tis tu henos estin, emalon hokoinos apopanton apocriteon estin, isoste hode pos gopometa, erotontes tito tubiu telos an eie. Koinos apocrinaste apophate. Hymas un erotor. Deiton kalos biosomenon pos scopontina blepontace. Nei. Alon scopontitena educei. Utotor. Alla hutos hoskopos, hostis ae,
telejotatos an honexesidio, okay? Nein. Ede to telejotaton kai to ariston. Hanike. Ede to telejotaton kai ariston. Uk estin skopos hyperautu. Hutor. Ede uk estin telos hypertuton. Panta echeis, ean tuto ticheis hypertaton kai ariston on. Nein. Kai udenos plus plus tuto to agaton hypertaton. Udenos. Haute hediatesis. Eudaimonian kalein eotamen ega. Nein. Kai hekastos te kai hekaste hymon. Allo ti tuto ariston enai hegetai. Nein. Belteston an hekastos te kai hekaste to son ariston proteye. Tes archestai buletai. Sy, ohedonike? Aspasios, hodiotima. Filoi, hedone to ariston ento bio estin. Oinos, kai hogenaikes ton bion glukainosi. Hymeste oligon chronon epidantanes ta dynaste. Pasan hemeran hetimes hergyrion henekaponeiste uden estin ho epitomor. Spendomen tes hedones, filoi, tika filoi. Hedone und ariston kai pantata alla periechon. Poskabu? Tutot allos estin dokemoi. Hora Plutos peripleis du poeteon. Hotichoris algyrion. Uk estin oizen. Ude perigignes tai dynaton. Ian gara algyrion eches exarches. Pantas da panas tai kai hutos cen dynasai. Hos philon estin soi. Bios gara pleres lypes. Uk estin agathos. En to Pluto hegeto ariston keistai. Plen hu ean eches. Uden anakaion. Egoge? Anais hyntos hos der kremata diokes, skopana letinonges lotteron eineichre. Di hoi gumai, udena allo ti deisai plantas doxas te kai times. Tautais kai painu, kai eudoxias, kai synaidesios agates lanchianes, hoste bion teleon diagen. Egoge udenos romenos, painu kai eudoxias, oligo agurio, uligas gynoxin, ligo oino, radios bio.